Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Hnub no rov qab los ntsib kuv ob zag movie dua ib zaug ntxiv lawm thiab. Hnub no kuv yuav coj peb mus paub txog vib thi hais tias peb xaab tau peb ib tug YouTube lawm, peb xaab tau peb ib tug YouTube channel nyob rau sab nraum no yom, es peb yuav coj mus siv rau hauv peb lub xov tooj peb yuav ua li cas. Vim rau qhov tias ua ntej peb yuav peb lub xov tooj los tom hab los lawv yeej xaab tau ib tug account los yog ib tug npas ntxiv Gmail cia rau hauv peb lub xov tooj lawm yom. Es peb yuav muab peb tus tshiab no coj mus siv log in rau es peb yuav ua li cas yom. Yog li ntawd, ua ntej tshaj plaws peb yuav mus qhib YouTube yom, los yog tias peb lub app YouTube nyob rau hauv peb lub xov tooj uas peb download tau Play Store los yom. Peb mus tiv rau YouTube. Peb mus tiv rau YouTube pwb ces nws tawm los nab li no yom, nab no yog nab uas peb mus link YouTube yom. Ces peb yuav mus tiv rau puag saum qhov kawg nkaus puag saum no, saum tus K muaj lub mus mus xiav xiav puag saum no yom. Ces peb yuav mus kov rau tus K saum no ib teg, ces nws tawm los li no yom, nws tawm los nab npas ntxiv li no. Ces peb mus tiv rau qhov hauv tias xab lab npas ntxiv yom. Ces nws tawm los li no tias peb muaj pes tsawg tus Gmail uas peb tau siv log in nkag mus rau hauv YouTube los yog hais tias hauv peb lub xov tooj hauv no lawm yom. Xws li kuv twb muaj ntau ntau tus no yom, tus thib ib yog Tsawb Thoj, tus thib ob Ob Zag Movie Channel nqis nqis los rau no yom. Muaj plaub tsib tug li no. Ces yog peb yuav muab peb tus tshiab coj mus rau ces peb tiv rau saum lub mais npuaj me me puag saum no yom, xiav xiav sab xis puag saum no. Peb tiv ib teg rau ces nws yuav tawm los li no yom, nws yuav tawm kam las kuaj xoj qhob mus yom. Ces peb tos ib me pliag. Nws coj qhov ntau ploj pwb ces nws yuav tawm los li no yom, nws yuav tawm tias qhaub xu lab npoo Google los yom. Ces peb tiv rau qhov email lwm npawb thau lab xab yom. Ces peb mus los yog tus Gmail uas peb xaab peb tus YouTube channel yom, uas peb toob kas nws yuav muab nkag rau peb lub xov tooj yom. Xws li kuv ntaus tias thaumtunag@gmail.com yom. Peb ntaus peb tus email, thaumtunag12@gmail.com. Ces thaum peb ntaus peb tus email tag ces peb los tiv rau qhov tias thab pais yom. Peb los kov ib teg rau qhov thab pais. Ces nws tawm qhov peb rau peb tus lab hav los yom. Ces peb pob peb tus password los yog tus lab hav uas peb taab nrog peb tus email ntawd yom. Ces peb pob tas peb tus password lawm ces peb los tiv rau qhov tias thab pais no yom. Ces peb tiv rau qhov toj pais ntawd tag ces nws tawm los nab Google no yom, nws twb tawm los tias nyi di tob hab yom, ces nws tawm peb tus Gmail rau sab hauv qab hauv no yom. Ces peb lwaj los puag hauv qab hauv no, peb los pom ib qho xiav xiav, nws sau tias qhoib hem di lawm yom. Ces peb tiv rau qhov tias qhoib hem di yom. Ces nws tawm tias kam las kuaj xoj qhob mus yom, nws tab tom kuaj xoj hais tias peb tus Gmail thiab tus password ntawd puas tau muaj nyob rau hauv npas ntxiv Google yom. Ces tom qab ntawd ces Google Service ces nws muaj ib qho tias nyom hab puag no yom. Peb mus tiv rau qhov nyom hab tom nab YouTube tom no yom. Ces peb tos ib me pliag. Ntshe no nws tseem tab tom pauv peb tus, tseem tab tom pauv peb tus npas ntxiv. Zag no ces kaum puag saum no sab xis, lub voos mus xiav xiav puag saum no nws tseem yog tawm tus K, nws tseem yog peb tus email qub xwb yom. Nws tawm los li no ces nws twb tau lawm. Tau lawm ces nws twb muab peb tus email tshiab ntawd coj mus tso rau hauv no tau lawm yom. Qhov no yog vib thi qhia hais tias peb yuav log in peb tus YouTube channel los yog tus tshiab uas peb taab tshiab, peb yuav coj mus log in rau hauv YouTube peb yuav ua li cas ces qhov no yog vib thi. Tom qab saib tag lawm yog leej twg ho nyiam no los ho pab nias subscribe rau kuv thiab yom, share rau kuv thiab es kom txhob plam zaj txuas ntxiv uas kuv yuav los tso tom ntej no yom. Ces qhov no yog vib thi peb log in peb tus YouTube tshiab xwb.